Test. Ouais. On est smart. Dis-moi. On est smart. Bon, allez, on ouvre. D'accord. Bon, salam عليكم. قال لكم معنا صح. أما أفطاركم. أصبحكم لا. تسمعوا فيها سيد بوكلي جوست ان تي ميساج باش نعرف تسمعوا فيها هنايا اسكو راكو تسمعوا فيا كاين دي فابورتي تشات جوست ان ميساج باش نعرف بلي راكو معايا دابا كاين دي بوتيت كوبير رياض الصون سي بون دوكا وتسكر تقدر تبدا ريبونس محمد
Bon, smahouna ala des erreurs techniques. Donc, on va essayer de régler le problème. Donc, ça va être un retard d'une minute ou deux minutes. Désolé. Allez, on est désolé pour le coup, la connexion. Est-ce que Hakdar a couru de ses mots? Alors, on reprend. Je m'excuse. Alors, la connexion, je m'excuse. Ma bêche, est-ce que c'est matou? Ma bêche, est-ce que c'est matou? Je crois qu'elle a le plan. Adapte Barque Belé. Adapte Barque Belé, les prérequis, comme le réseau de neurones, ou les concepts de base, de backpropagation ou forward propagation, que les concepts de base. Bon, mais c'est où elle a le plan. Alors, je répète. On a appelé le prérequis, c'est les autres neurones. Le plan où je vais parler, on va parler de sequence models, an exciting area in deep learning. C'est le type de données qu'on va traiter avec les RNN. On va dire c'est quoi les RNN. Et on va parler aussi, avant de c'est quoi les RNN, on va dire pourquoi les RNN. Après, le dernier, c'est un problème qui existe, les RNN standards, et on va voir les solutions qu'elles ont. On commence ma sequence models. An exciting area in deep learning. Alors, deep learning a un certain type de données qui sont traitées par un certain type de réseau de neurones, les HOMA, les RNN. Les HOMA, c'est spécial. HOMA sequence data. Alors, sequence data, je vais vous donner quelques exemples. On parle de quoi? Ken, par exemple, le speech recognition. Speech recognition, il y a le cas où on entrait la voix d'une personne et en sortie, on a le transcrit de la voix, en lettres, des phrases et des mots. Quel est un autre exemple? C'est music generation. Music generation, on a l'entrée peut-être vide ou même un type de musique et en sortie, on a la séquence des notes, de la musique, qui est générée purement par le modèle TANA. Il y a aussi un autre exemple qui est Sentiment Classification, qui est très standard et très connu. Les on entrée, on a une phrase. Et en sortie, on a un nombre entier, de 1 à 5 par exemple, qui représente le rating d'un movie.
دونك هنا فولو مركب لي في هاد لي تيب دو دوني. عندنا باغ اكزومبل الاول عندنا سي دي دوني هنا سيكونسيال، لا فوا سي دوني سيكونسيال، اون سورتي عندنا يعني دوني سيكونسيال. هنايا تشوفوا باللي اون انتخي يقدر ما يكون عندنا والو، ولا ان اليمون واحد لا سورتي سي سيكونسيال. جوست شويه على هاد لي زانفورماسيون باسكو من بعد نعاودو نولو ليهم. عندنا دي ان اي سيكونس اناليسيس وين اون انتخي عندنا اون سويت تاع الادن تاع لي جان، ومع الاخر اون بو بوتيتر هنا زعما ديتيكتي لو جان كي ديكلونش سيغتان مالادي باغ اكزومبل. Où on effectue une traduction d'une langue vers une autre, où vous remarquez la longueur de la phrase peut-être différente de la longueur de half une autre langue. Il y a une chose très intéressante qui est Video Activity Recognition, où on a la vidéo, la séquence de la vidéo. En sortie, on a l'activité qui est running. C'est y a une entrée, quand tu vois des entrées, c'est des données séquentielles. معناتها فيهم لاسبي دو طون وفيهم لاسبي تاع حاجه تجي مور وحده ومتابعين. طرفا عندنا نيم انتيتي ريكوجنيشن وين عندنا اون فراز وين حابين نعرفوا سي كوا لي نون اللي جايين فيها باغ اكزومبل هاري بوتر هنا دون سو كا. فوالا هنايا سيتي سي كوا لي داتا سيكونس داتا سي امبورطون دو لي كومبروندر باش ندوزو لحاجه واحده اخرى. الوغ اون كومونس هنا نهضر، حبيت نهضر قبل ما نكسبليكي سي كوا لي ار ان ان، بوتيتر سا باغي بيزار لكالكو بيغسون، حبيت نهضر على واي ار ان ان. الوغ وعلاش هاد لورد؟ باسكو سي لورد بوتونسيال. الوغ هما يحوسوا كيفاش يتريتيو هاد لي دوني، تما لازم نعرفوا حاجه اللي خلاتهم ما يستعملوش لي ريزو نيرون عاديين باش يتريتيو هاد لي دوني. Après, on va définir la solution liée à les réseaux de neurones récurrents. Alors, là, on a deux raisons principales, qu'il y a d'autres, ça sont les principaux. Les RNN ou les réseaux de neurones normaux, les couches. Premièrement, on a un input layer size can change, which means, bon. Je suppose que vous avez comme des petites notions dans le réseau de neurones. Un bon appelé input layer, c'est un vecteur d'une certaine taille fixe. Ou qui marche finalement par exemple le cas de la traduction des langues, la bonne note, les phrases, mais je suis exactement à la même longueur. Donc, qui marche des longueurs sur le même vecteur, il y a quelle solution? Par exemple, la phrase la plus longue. ومن بعد الاخرين عمرهم دي زيرو حتى يلحقوا بهذيك يلحقوا لا طاي بريسيز هذيك اللي حابها. بصح سي با توجور اون بون سوليسيون، سا دون با دي بون ريزولتا توجور. الوغ هذه لا ريزون الاولى. دوزيام عندنا باس ذا فيتشر ليرنت في لي سيكونس، بيسك عندنا سي دي دوني سيكونسيال، دي فوا كي نتعلمو فيتشر ولا عكسها بارابور لي دوني تاعنا ان مومون دوني او اوتون تي، انا حابين باسيو هاد الفيتشر اللي تعلمناه اوتون تي بلوس 5 باغ اكزومبل، باش يعاود يلابليك هذيك لانفورماسيون اي ليتيليز تاني لا بريديكسيون ولا اوتر شوز. بون هاد لو كونسيبت عبالي بلي بان ان بو ابستري، بصح دوك نشوفو لي دي زيكزومبل وني بان بيان وعلاش نستعملو انا نفس دركا. قولوا لي برك اسكو راكو كاع معايا؟ سي بون جيسبر ما كانوش لي كوبير تاع كونيكسيون. Super, super. Ah, très bien. Alors, on reprend. Nous sommes là dans le cas de ce que nous avons les données que nous avons traité. Nous avons c'est quoi les problèmes. Nous avons droit à la solution. Les réseaux de neurones récurrents. What is recurrent neural networks? Alors, les réseaux de neurones récurrents. Pour nous définir, on va voir les schémas. Avant cela, maintenant qu'on oublie RNN, c'est un type de réseau de neurones, feed forward architecture, utilisé pour les données séquentielles, qui m'a les phrases ou les séries chronologiques, les randoms de longueur variable, qui m'a donné déjà. Alors, pour expliquer les RNN, on voit là, le schéma à gauche. Maintenant, la donnée en entrée, représentée par XT, il peut être une, par exemple une phrase, un mot, des séquences, n'importe. حل جزء على اون ستركتور اللي حدد لي تريتمون تاعنا لي كالكول
وحيكون عندنا ريزولتا. ريزولتا يقدر يكون باغ اكزومبل اون بريديكسيون. هنايا لا سيكونس كنت انا ماركيو باللي كاين لاسبي دو ريكورونس اللي هو ريبريزونتي باغ سات فلاش، اللي لانفورماسيون اللي تخرج راح تعاود تدخل. بون بور سامبليفي هاد لو شيما، راح نشوفو هاد لو شيما هنايا ا دروات اللي هو الي نقولو انرولد ار ان ان، سي لو ميم تخيك برك باش نفهمو بلوس. Alors, exactement, RNN, c'est quoi? Il y a la même structure là, la hit-taoued. En vrai, c'est la même structure de taoued. Une information, du zoha à chaque fois d'une structure vers une autre. Ou hadouma, c'est les données implantées. C'est maintenant, zama, ujina, le mot l'oul, après le mot les badou, après les badou. Allez, c'est l'aspect séquentiel, t'as les données, oui, ben, hna. Donc, hna, ya, mazal, on a fait les RNN, on a traîné à barque, je suis une intuition, là, c'est quoi les RNN? On va plus en détail. Après, je vais vous des questions. Pardon. Nous sommes à la structure. La structure, c'est la structure. La structure, c'est la structure. Ce n'est bon, non. C'est le cas de RNN le plus simple. RNN va là où on a une couche tangente. C'est une couche d'un réseau de neurones. Il utilise une fonction d'activation liée à tangente. Normalement, c'est la fonction tangentale. Je vais essayer de dessiner par qui la marque est une marque. On est déjà tout le monde. Alors, les données là, il y a entre 1 et moins 1. La courbe de Hadj est à peu près j'ai entre 1 et moins 1. C'est la fonction tangente. C'est le but de nous dès une projection les données les rangs R. راح تحطهم في ان انترفال اونتر موان زان اي ان، هذا ما كان. الو نكملو هنايا سي بوني اللي جينا الماسيك اللي قبلها ابري اون باس بليس دو ديتاي. Alors, nous avons exactement le Ushkain Naya, Ushkain les formules. On avance. Alors, Naya, nous avons le détail où il y a des maths, mais je vais faire ça. Dans les classes qui sont en train de se faire, on a le détail, qui va se faire. Où nous avons le donné en entrée. Multiplié par des poids. C'est l'information que j'ai structure multiplié par des poids. Nous avons le biais. Nous avons la tangente. Qui m'a la couche au la formule. Après, جينا اون دوني لي ما سي دوكا سي تانيت دي فوا نديرو ندوز على سوفت ماك باش نديرو قلنا لي فورمول تاع دي ريزون نورون ريكورون كي سون بلي كومبليكي. اسكو يا دي كيسيون بارابور ا سا؟ حتى واش قلت حتى دركا ان شاء الله كنتو تسمعوا كاع واش قلت، ما تكوكاتش كونيكسيون. صوت قطع سمعتوش بيا واش كنت نقول؟ ما نعاود وي تعاود لا ستيكتور تاع لا ستيكتور تاع تاع ان سيلو تاع انا فانيلا تسمع بالك سي اون لوكال. نعاود لا ستيكتور وي نعاود هنا لي فورمول هادو. بون لي فورمول قلنا بلي عندنا لا دوني اللي جات من لا ستركتور اللي فاتت في الاغا هنا هنا سي هاد لا دوني اللي راهي هنايا هي لو ا سموها لي زاكتيفاسيون. عندنا لا دوني اكس اللي هي تقدر تكون اون فراز ولا ان مو ولا حاجه ما سيكونس ديالنا. هنا سي دي فورمول برك تري سامبل وين ان ملتيبليو بار دي ماتريس دو بوان ونزيدو لو بي. C'est des formules très simples, les gens vont aller chercher les réseaux de neurones.
هذيك لا بروميير فورمول نحكو حتى لهنا حتى الطونجونت. ابري نجوزو لا داتا هذه نجوزوها لا ستريكتور الجايه. ثاني نديرو هنا نقدر نديرو هنا اون بريديكسيون باغ اكزومبل اون نوت لا بريديكسيون. دونك نقدروا هنا نروحوا بلوس اون ديتاي كي نشوفوا الكود نمر نفهموا اكثر. الوغ جو بريفير نضربوا طلع على الورك شوب دوك الله خفيفه نشوفوا بلي امبليمونتينا هاد لي زيكواسيون باسكو راح نديروا انا نمبليمونتيو فروم سكراتش ماش نوتيليزيو اي فريم ورك. بوركوا جي ام نديروها هكذا ماشي بالفريم ورك باسكو فريم ورك سي فاسيل يسيف تاع تفهم بيان كيفاش راهي تمشي الحاله راح تلقى بها خطرات تفهمها بيان وبعدها ما تزيدش الفو ميو نديروها بيان. الوغ جو باس لا بارول ليك موح باش تطرح وي افتح لي الفيشي. ليكزارسيس. بون السلام عليكم. دون لا بارتي براتيك راح نديرو ان موديل دو لونغاج نيفو كاركتر. دونك لي دوني سيكونسيال تاعنا راح يكونوا دي كاركتر. افون الي على كونستركسيون تاع الموديل تاعنا اون فا فوار كيلك فونكسيون اللي راح نوتيليزيهم كون بوات نوار ابري في النوت بوك. Donc, on dirait une petite description avant de mettre directement le code. Donc, on commence notre description par la fonction initialiser paramètres. Cette fonction, elle fait l'initialisation des paramètres. La structure d'une cellule RNN vanilla. Je vais vous donner les paramètres, les weights. Les weights les dire le produit mal input les weights les dire le produit mal information les jet la cellule de قبل ou qu'un biais donc had les informations had les paramètres gain dire le une initialisation de la fonction random bon random dire la point c dire la 1 باش à chaque fois la fonction random va retourner les mêmes données هذا bien sûr marche comme là juste la fonction les moraha les rnn step forward had la fonction dire na étape وحده تاع الفيد فورورد تاعنا. كيس كو سا في دير نديرو لي هاد لا فونكسيون نديرو فيهم لي فورمول اللي شفناهم من قبل تما لي فورمول تاع لي برودوي انتر لي ويت اي لي انبوت لو كالكول تاع لانفورماسيون اللي تروح تروح لا سيلي بروشان تما اللي نجوزوها لا سيلي بروشان اوفي هادي راك تشوفوها هنايا في هاد لا دوزيام انستركسيون. ثاني نديرو ابري ريزولتا نحسبو الريزولتا نحسبو به ثاني لا بريديكسيون ابري هاد لا بريديكسيون ندوزوها قبل على اون فونكسيون داكتيفاسيون سوفت ماكس ومن بعد لي دو ريزولتا تاعي كو سوا لانفورماسيون ا باسي اي لا بريديكسيون تاعي نرتورنيوها كيما كنتو تشوفو هنايا عندنا لا فونكسيون ابليكينا لا فونكسيون طونجونت اللي شفناها من قبل ou appliquer la fonction softmax comme fonction d'activation. Après, la prochaine fonction que je vois, il y a RNN step backward. C'est-à-dire qu'il y a une seule étape du processus de backpropagation. Bon, le processus de backpropagation, je vais vous en détail. Riyad après va expliquer. Mais ce qu'on peut dire, c'est que backpropagation, c'est le best objectif, les weights de RNN. Parce que le processus d'entraînement, à chaque fois, les weights internes, les deux remises à jour, pour optimiser la prédiction. Alors, pour faire le processus, donc on va utiliser les deux fonctions. La première, c'est RNN step backward, il y a une seule étape. On va calculer les valeurs, on va faire une mise à jour, le gradient. Aussi, il y a une fonction, les mots update paramètres, il y a les mises à jour. Concrètement, la fonction l'une calcule les valeurs, les mises à jour. La fonction deuxième, elle est les mises à jour. Bon, donc, les fonctions, je vous l'utilisation, même pas le code. On a pas une petite description. Nous avons la fonction RNN forward. Elle est la fonction RNN forward. Le processus de feed forward complète. Mais l'input, c'est l'output, c'est la fin. Donc, qui va changer? On a bon les paramètres. On a bien les inputs ou les paramètres ou le vocab size. Bon, vous changez le fait bien sûr. On a une boucle. Donc, on boucle selon le nombre d'itérations de la boucle. On a égal
à la taille, tu as les inputs, donc à chaque itération, donc à chaque caractère traité, avant de le traiter, la fonction RNN stop forward tana, dérouler la représentation vectorielle tao. Alors, parce que les formules que je fais mobile, ils traitent des vecteurs, ils traitent des chiffres dans des valeurs, tu as des vecteurs. Donc, machine des caractères. Donc, avant. Donc, on doit faire quoi? On va faire une représentation vectorielle. Donc, on a choisi de faire la représentation what-hand-encoding. La représentation what-hand-encoding, c'est simple. C'est que chaque caractère, il doit être représenté par un vecteur qui contient que des zéros, bark 1 et contient un 1, l'index, c'est le caractère hadak. L'index associé à un caractère hadak. Donc, qui m'a coûté qui fait que je dis l'index le caractère hadak. Moi, je vois même pas le code, mais on peut le faire lors de l'alphabet normal qui connaît le caractère, l'informe latin. Tu m'as dit, yeah. Donc, je fais un blé, la zone préparer un vecteur, l'index. La fonction RNN step forward, tu analyses une seule étape de feed forward. Donc, on loupe selon le nombre des caractères. Après, on fait la fonction RNN step forward. Alors, tu retournes la prédiction ou l'information à passer à la cellule prochaine. La prédiction, on calcule la loss, parce qu'à chaque fois, on calcule la loss. باش هاد اللوس من بعد هنوتيليزيه هاد اللوس هنوتيليزيه من بعد في الباك بروباجيشن. بون نروحو لا فونكسيون اللي موراها. لا فونكسيون اللي موراها هي ار ان ام باكورد اللي حدينا البروسيسيس كومبلي تاع الباك بروباجيشن. كيف كيف عندي الانيشاليزاسيون تاع لي بارامتر ريكوبيري لي بارامتر تاعي ندير الانيشاليزاسيون تاع الجراديون دي فالور نول بوي نديرو الباك بروباجيشن تاعي نديرو باك بروباجيشن اون بوكل كيما قلنا. كيف كيف سا سخا لا ميم شوز. On fait appel à la fonction la description mobile qui est RNN step backward. Donc, la fonction a les valeurs tels gradient la cellule prochaine parce que appel comme les propagation c'est Jim Larry ou Jim Woolley. Donc, bon, tu fais l'explication de la propagation bad, mais allez. Donc, pour calculer le gradient, tu une donnée, les hommes utilisent le gradient de la cellule prochaine. Donc, à dire, on a taillé les paramètres parce qu'ils sont les paramètres qui marchent dans la fonction. On a taillé toutes les données, les sapons. Donc, à dire. Riyad, je passe la parole. Ah oui, Mazel, retourne, prépare Riyad, s'il vous plaît. Ah oui. Bon, vous pouvez trouver aussi le fichier outil d'ailleurs. Vous avez le fichier outil le repository de GitHub les partager dans ma com. Vous avez le calcul des fonctions d'activation softmax. Aussi, vous avez la fonction smart utilisée dans un bug pour optimiser le calcul de la fonction loss. Vous avez le print sample les délits, je vous en bat. La construction d'un modèle, c'est quoi un barque un petit affichage à quatre caractères séquentiels, je vais afficher les noms d'un nom. Je passe la parole à vous. Bon, normalement, donc, on a une intuition à la chauffeur barque les questions, parce qu'il y a des questions par rapport au chèque à moi. On explique à barque le code que je fais. Bon, je vais faire un récapitulatif. Il y a des gens qui ont déjà eu le cas, ou les parce que tu coupes de connexion. C'est quoi les RNN? On a les fonctions qui sont dans le RNN, un RNN simple. On a les données qui sont dans les RNN. Et pourquoi utiliser les RNN? Je fais un petit bout de code, je vais faire comme boîte noire. Après, l'exercice, le petit exercice, là, on va. Bon, dans le cas, on passe à les types de RNN. Alors avant de commencer, je vais vous expliquer un blog très intéressant ce mot « The Unreasonable Effectiveness of Recurrent Neural Network ». Il utilise des RNN dans plusieurs cas où il trouve l'utilité de leur. Par exemple, je vais vous donner un exemple d'Aro, il utilise le kernel de Linux. Il utilise le kernel de Linux, il utilise le RNN.
Win-win là, le kernel, il génère du code C. Ce n'est pas forcément du code qui se compile, mais c'est le code qui est le C. Alors qu'il y a une des caracas qui sont très intéressantes. Il n'y a qu'un plusieurs types de RNN, selon l'entrée et la sortie. Le deux exemples qui manquent à la classification, sentiment classification. Et en entrée, on a une phrase, c'est une séquence. En sortie, on a une unité, il y a l'entier qui représente le rating d'un movie. Qu'un autre cas, par exemple, Naya, le cas one too many, où en entrée, on a le type de la musique et on sort les notes. Je suis là parce qu'on a ce score à côté de ça. Il y a un problème. Est-ce qu'il y a un problème? D'accord, on continue. Alors, maintenant, on a les types, les RNN, selon le type de données en entrée et en sortie. On a many to many. Par exemple, on a en entrée une phrase et on fait sa traduction d'une langue, du français par exemple, vers l'anglais. La taille peut être différente. Quel est le cas où les deux tailles, l'entrée et la sortie, qui sont les mêmes, qui matchent le DNA sequence, où on détecte un certain gène. Alors, c'était tout pour les types. Donc, on arrive à quelque chose de très intéressant. Alors, bring your time machines, because we're gonna do backpropagation through time. Alors, backpropagation through time, c'est un algorithme, c'est l'algorithme de backpropagation des RNN. On va essayer de l'expliquer. On commence Naya. Avant, on a le schéma des RNN. On a les données en entrée. Les X, c'est les données en entrée, la séquence. On a les activations et l'information les RNN, les cellules. Alors, à chaque étape, l'information Naya, on calcule la prédiction. Ou on calcule loss, la perte par rapport à ce qu'on a. Dans un cas, par exemple, où on a un prédisé ou. Nous avons le rating d'un movie. Nous avons calculé le lost. Nous avons prédit 3 ou la vraie valeur c'est 5. On va calculer lost, la perte, la prédiction. De même, on va faire ça pour chaque cellule. La phase de feed forward. Nous avons les données la première fois. Le raisonnement. Nous avons fait la fin. Nous avons fait le backpropagation, pardon, qui fait G. Nous avons la cellule la chara. Nous allons calculer le gradient ou les dérivés partiels. Je suppose que vous avez une idée c'est quoi les dérivés partiels et le backpropagation. Nous allons calculer l'information à chaque étape. Avec l'information que vous avez, vous calculez la cellule, un temps T. Vous utilisez la cellule la prochaine. Vous calculez le gradient et elle fait ça pour calculer l'information au début. Ou nous pouvons faire l'update تاع الويتس تاعنا تاع le réseau de neurones. Alors, علاش سماوه backpropagation through time? Comme vous le voyez, on passe l'information du temps t vers le temps t-1. Alors, هكذا on a pas atteint le temps t0 parce que c'est des séquences qui marquent là, les données sont en séquence. Elle a bien سماوه backpropagation through time. Alors, est-ce que quelqu'un a des questions par rapport à ça? Est-ce que حاجة ماشي مفهومة? Atteindre une idée vague allez, à la balai, mais juste pour avoir une intuition, allez, ne fermons pas que l'idée générale. Ma cache les questions. Est-ce que quelqu'un a des Il y a questions? une question, Lia. Non. Où je me ferme touche exactement? Bon, là, d'une manière plus simple. On a le backpropagation, on imagine la cellule, c'est un réseau de neurones qui est
ما نشوفوش the rest of الأرانب. نشوفوا هذه وكيش كنا نديروا الباك بروباجيشن، نجوزو لانفورماسيون، نحسبوا لا بيرت، ونكالكيو لو غراديون، نعاودو نديرو باك بروباجيشن، نعاودو نجوزو لانفورماسيون لاغيغ، ونديرو الابديت تاع لي دوني اون اونتري تاع الويتس تاعنا. هادي سيتي بور اون ايتاب في زون نورون عادي. دوكا ايماجيني بلي هاد ليتاب راهي تتعاود بليزيور فوا ريكورنت من نورون نتورك، هي غير تتعاود تتعاود. تما اون في لا ميم شوز في شاك سيلول، ا شاك فوا اون في لا ميم شوز، برك كاينه حاجه كي ديفير اللي هي انه الانفورماسيون تاع الباك بروباجيشن اللي تجي من ليتاب الاخرى كامل نسحقوها باش نكالكيليو ثاني الغراديون في ليتاب اللي قبلها ينسي دو سويت. سا مارش كوم سا حتى نلحقوا للديبي. تسمى سي بلوزيوغ باك بروباجيشن سي اون بو دير، مي كي سون ليي باش نجوزو كي نعاودو نجوزو لانفورماسيون اون اريير. هادي جو بونس سي اون اكسبليكاسيون بلو سامبل. D'accord, ah, très bien. On passe alors à Jadohara. Bon, c'est quoi le type de données que nous utilisons avec les réseaux de neurones? Les réseaux de neurones récurrents. C'est quoi exactement les réseaux de neurones récurrents? C'est la machine le besoin, les données, la solution, mais la solution n'est pas parfaite, qui a fait des problèmes. Alors le problème, le grand problème, c'était vanishing gradient pour les RNN. Mais je m'entends les RNN ils sont chez les là, mais c'est un problème qui existe pour les RNN. Ça reste les données là. Alors, pour résoudre ce problème, on doit d'abord l'expliquer. Alors, pour que nous fassions le vanishing gradient. كما كنا نهضروا من قبل على باك بروباجيشن ثرو تايم، ندو ان اكزومبل. برونو لا فراس سويفونت، عندنا ذا داينوسورز ويتش ليفد مليونز اوف ييرز اغو اند لا فراس كونتينيو وير نوت ايبل تو سيرفايف. تسمى سوبوزون بلي هنا لا فراس هادي سي اون فراس فريمون لونغ، مي عندنا بلي هاد لو مو وير عنده غولاسيون مع الديناصورز باسكو لو بلوريال تاع الديناصورز هو اللي خلانا نديسيدو نكتبو وير ماشي واز باغ اكزومبل. الوغ دون زان موديل نقولو عندنا موديل واش يدير، عنده ام مو زعما ديناصورز اللي راهو اون انتخي في الاكس، وانا حابين نبريديزيو هنايا لو مو سويفون باغ اكزومبل ويتش. تما عندنا موديل يدي ام مو يبريدي لو مو سويفون وهكذا يكونستروي لا فراز. Un modèle qui m'a dit, il aura besoin un modèle qui m'a dit, il aura besoin je fais l'information tel pluriel, donc l'information est très de la séquence. C'est ce qui va nous donner les données de l'année. Après, on dirait backpropagation, on va nous donner l'information en arrière. On va l'information en arrière. Des fois, la valeur de l'information, elle se perd. Parce qu'on dirait des calculs de gradient, alors le gradient, des fois, il tombe vers zéro, on perd l'information, en pluriel. Qui on perd l'information, c'est pas bien, mais le modèle mais il est chimé. Alors, il faut trouver une solution. Alors, la solution, c'est des réseaux de neurones. Créer des réseaux de neurones pour trouver la solution à le problème. Mais avant de vous parler de la solution, je vais vous parler d'un autre problème, خفيف, qui est le gradient explosion. Je vais vous parler d'un gradient qui est petit, beaucoup on perd l'information. Ensuite, le gradient qui est grand, beaucoup, qui est des nombres qui ne peuvent pas supporter l'algorithme ou le framework ou le programme, ou le not a number, qui est grand, beaucoup, qui ne peuvent pas supporter. On perd l'information aussi. Ensuite, on va prendre beaucoup de temps باش نلحقوا لو ريزولتا اللي حابينه في لونطريمون تاع الموديل. هذا سي ان بروبليم كي اون فا ريغلي في الورك شوب، اون فا بارلي كتر سي كوا البروبليم ولا سوليسيون تاعو. هذا سي ان اوتر بروبليم، سيتي اكسبلوزين جريدينت. دوكا
La solution du vanishing gradient, c'est les réseaux, c'est un réseau de neurones. Bon, quand même, est-ce que qu'il y a un problème? Est-ce que qu'il y a un problème? Faut que je regarde. Alors les gens disent, est-ce qu'il y a un problème? Le maquage peut changer. Apparemment, maquage des problèmes. Juste non. Alors, on a la solution de le vanishing gradient. Il y a la création de nouveaux réseaux de neurones. On a fait le workshop de LSTM et GRU. LSTM, c'est Long Short Term Memory. Alors, qu'est-ce que tu vois là? بهذا لا ستريكتور سي لا ميم سي لو ميم شيما تاع من قبيل ال ان ان سامبل برك هنايا سي بوكو بلو كومبليكي ما كاش برك طونجون ما كاش داير طونجون راح نكسبليكيو دون مانيير خفيفه جينيرال كيفاش يمشي ال اس تي ام اون برونون كالكو زيكزومبل براتيك اون فا فار دو كونكري باش ما تكرهوش معانا بزاف. بون حاجه الاولى ال اس تي ام اون سيلول ال اس تي ام فيها بليزيور كومبوزون. Le premier composant, il y a cell state. C'est l'élément porteur de l'information. Les séquences précédentes ou les suivantes, où elle subit des transformations au niveau de la cellule. Là, c'est très simple. On arrive aux choses un peu plus sérieuses. Alors, les composants à l'STM sont appelés des gates ou des portails. Chaque portail a une fonctionnalité. Le portail le wall est forget gate. Bon, le forget gate, je vais vous faire avec la formule Diallo. Je vais vous faire un exemple concret. Alors, on a la phrase suivante traitée par le modèle Tana. On va faire le même exemple pour prédire le mot prochain. Alors, on a par exemple, on a chi, il y a les rahé en entrée. C'est معناها Harry approaches and then هذه راهي جاست ديجا على لو موديل شي راهي اون انتري takes out her wand. alors puisque رانا ندوزو شي هنايا هذا الفورغيت جيت واش الخدمه تاعو انه بار اكزومبل هنا كاين كاين هاري سيتي لو سوجي تاع لا فراز هذه سي ان سوجي ماسكولان ومن بعد راح يتبدل لو سوجي ويولي فيمينا. Alors, le forget gate, là, il décide, les points, il faut oublier que le sujet était masculin, par exemple. C'est un exemple. Le gate J, il y a update gate, input gate, pardon. Le input gate, où je veux dire, il va modifier l'information en début du forget gate. Il va décider, il va effectuer des calculs pour. Alors, je vais laisser les formules. Il va faire des calculs, je vais les poids en fonction de ce que je décide. Pour l'update gate, il va faire l'information, il va faire les autres cellules. Il va faire l'information, il va faire l'information. Effectivement, il va faire l'information. هنايا على فان عندنا filtering the cell state. هنا لحقنا الاوتبوت ولا الاكزيت تاع لا سيلول وين سي بون انا حابين ندوزو اون انفورماسيون لا سيلول بروشين باش نقول لها زعما هنا في الكا تاعنا يا ودي لو سوجي راهو فيمينا اذا حبيت بريديزي كاش كلمه لازم تكون كومباتيبل فيمينا باغ اكزومبل كي تحب تبريديزي هير لازم تعرف بلي فيمينا سينو يدير هز بار اكزومبل. هذا هو هذه هي هنا لحقنا لا سيلول الاخرى. اسكو كاين دي كيستيون على ابوبري لو فونكسيونمون جينيرال تاع ال اس تي ام؟ هضرنا اون جينيرال برك ما دخلناش في الديتاي باسكو كونترين دو طون. Est-ce qu'il y a des questions? Cache apparemment.
Oui. Input gate, ok. input gate عطاتكم فاقمو على واش دير هي تدي لانفورماسيون هنا احنا درنا ديسيدينا دي فورغيت الحاجه اللي لازم نساوها اللي راح تجوز لا سيلول هنا اون برون تاني لانفورماسيون نعاودو نجوزوها على دي لاير تاع طونجونت ولا سيغمويد معناتها كي نقول لا سيغمون لا طونجونت حبيت نقول دي لاير كي يوتيز لا فونكسيون داكتيفاسيون سيغمويد باغ اكزومبل هنايا elle va prendre l'information اللي راهي عندنا اون اونتري il va décider تاني العفايس راح يتبدلوا il va هنا سي نقدر نقولوا سي لا بروميير ايتاب تاع لا موديفيكاسيون تاع لا دوني اون فونكسيون دي كالكول تاع واش انا نديسيديو في السيلول هذه سيلول او بونتي على بالي مانيش نهضر بدي زيكزومبل كونكري باسكو سا بخون بوكو دو طون مي اسيون برك دو تونيغ لانفورماسيون باللي لانفورماسيون هنا كي تدخل كونت اون ديسيد على بلي لازم تتبدل دون سيغتان مانيير الانبوت جيت راح سا سخا لو بخوميي با في الشونجمون تاع هاد لانفورماسيون جو فو با اونتخي بلوس اون ديتاي باسكو الوقت ما يكفيناش مالوريزمون ma question تاعك comment LSTM traite le mot composé pomme de terre bon ça dépend le cas d'étude تاعنا واش رانا حابين واش رانا حابين زعما حنا اسكو رانا في كاتا كلاسيفيكاسيون ولا on sait pas parce que par exemple le mot تاعك راكي تهضري راكي سم احب تقولي راكي حابه تهضري على لو كونتكست c'est un mot composé معناتها تاع راح تكون عندها اونغولاسيون مع بوم هادي هي باردون عليا مازال في بالي يعني نهضر مع ليلى الو خويا يعني علي اسمح لي الو وقلنا بلي سي لو كونتكست هنا لو كونتكست وين يكون احنا نهضروا على ان اسبي واحد اخر سي لو وورد امبادين هنا اللي يبان لاسبي بوكو بلوس تحب تستنى حتى لا فان اون فابارلي شويه على الورد امبادين على لو كونتكست اصبر معايا برك حتى لا فان اون فابارلي هاد العفسه تاع الكونتكست واللي مون اللي عندهم اون غولاسيون مع بعضها شفنا هنايا باللي هضرنا على لي ال اس تي ام هنايا لو جي ار كومبلي دي باي تاعو مي راح نقول لكم برك باللي اي لي بلو ليجي كو ال اس تي ام فيه موان دو بارامتر ا اونتريني ديجا هو اللي تكري مور ال اس تي ام و اي افكتو دي بيرفورمانس كي سون تري بون دي فوا اي ميور كو ال اس تي ام دي فوا لا سا ديبون ما نقدرش نقول باللي واحد اللي ميور كو لوتر هذا ستوت ان ديبا و سا ديبون دو كام راك تستعملو بون لحقنا هنايا برسك لا فان تاع لا بريزونطاسيون اي لي كونسيبت جينيرو راح نجاوب على خويا علي كي سقساني على لا كيسيون تاع البوم دي تاع باغ اكزومبل وين دي مو عندهم ان كونتكست وعندهم علاقه مع بعضهم بون نهضروا تسمى اون سي ديريج فيغ انا حبيت نهضر على بليزيوغ كونسيبت جوست نعطيكم اون ايدي عليهم باش تحبوا بالك تو اكسبلور مور فيهم نهضروا بريميرمون وورد امبادين في الوورد امبادين كيما سقسيت على زعما لو مو وورد بوم دو تير كاين دي تكنيك زعما باغ اكزومبل لا تكنيك انغرام واش دير كي لي دوني تاعنا لو تكست كي نحكموه نقسموه اون بارتي لي بارتي يكونوا يا اما كومبوزي دان سول مو ولا كومبوزي دو دو مو ولا تخوا مو ولا كات مو ولا بلوس تسمى حنا نشوازي ان كي ريبريزونت لا طاي تاع شحال ندو من مو في شاك بارتي ومن بعد شاك بارتي راح ندير لها اون ريبريزونطاسيون فيكتوريال تسمى حنا نقلبوها اون فيكتور باسكو ما حشي تريتي لو تكست بغيت لو ريزو نو يسحق اون شيفر تسمى كي راح نقلبوها اون تكست هذه وحده من التكنيك اللي راح تراسومبلي لي با
par exemple pomme de terre, un seul vecteur, parce qu'on rassemble trois mots. C'est des techniques. À quel est-ce que c'est un exemple. Quelle est une autre technique qui m'a word to vec? Word to vec, c'est une technique où on traite les words en vecteur, mais traite la relation entre eux. C'est ma sémantique, le monde des vecteurs. Par exemple, un mot, Zama King ou Queen, alors qu'on a des vecteurs qui se rapprochent par une certaine distance. Adia, normalement, quand tu as ouvert, on est allé sur un compte à prédiction du mois prochain, ma chère, prédiction du mois prochain, c'est la prédiction du mois prochain. Tu m'as généré une séquence. Par exemple, il y a des modèles qui m'ont généré, ou par exemple, des textes qui mettent à Shakespeare. On ne classifie pas. Ce n'est pas un problème de classification. Il y a des classes. Mais il y a, par exemple, on génère du texte. Est-ce que j'ai oublié? Est-ce qu'il y a d'autres questions? Bon, cache. Alors, on a le word in bad, on a le word to vac. On a le droit à la deep RNN. Huma, c'est des réseaux de neurones de récurrents, mais deep. Maintenant, on a plus de paramètres à entraîner ou qui effectuent des résultats mlah. Ça, il y a plus de work fondamentalement, mais c'est une chose à explorer. On a language models. Déjà, on va élaborer un language model for practice Diana. Donc, on a le charrier Torka. On a attention mechanisms. C'est des mécanismes où, une certaine importance, une certaine partie des données ou une certaine partie des poids. Tu m'as rajouté la prédiction, par exemple, Zaman une phrase, le mot a de plus d'importance pour prédire certaines choses. C'est pas concret, mais je vous invite à faire ce moi, c'est très intéressant. Il me donne des résultats qui sont très bons. Qu'un intel auto-encoders. Maintenant, comme un exemple, tu as auto-encoders, je t'offre la traduction d'une langue vers une autre. Zama, on entrait. Voilà, il y a la handiro of next workshop. I do. On va entrer en détail. Maintenant, un exemple à l'IA. Il y a Zama la traduction en français, Juzuha en anglais. Juzuha le français et l'anglais, les amis, d'un certain encodage. Comme le français, ton code un vecteur. On va avec le vecteur décodé vers l'anglais. On va avec un autre workshop, là, il va traiter très bien le concept. Alors, comme on a la partie des concepts, la partie boring, on va faire un peu de pratique. Des pratiques, maintenant, je vous appelle morte. D'accord, moi, Ahmed. Oui, ok. عندنا الاخر والله ما فتحتوش باقي فتحته وي بس نتفق مع بون محمد وي معليش اوكي اي سيب السلام عليكم جو بون كما قلنا قبيله راه اليوم عندي كونستركسيون تاع ماده نيفو كاركتر بون نقرا موتيفاسيون باش نشوفوا واش راح نديروا. Bon, Jurassic Park is open again. The leading biologist researchers at the park are creating new breeds of dinosaurs, bringing them to life. And your job is to give name to these dinosaurs. Choose wisely. So, recap, c'est que des nouveaux espèces ou des nouveaux races tels les dinosaures sont apparus où les chercheurs houssou bach sibulhom des noms, généreulhom des noms à partir des noms tels les dinosaures qui existent déjà. Donc, nous avons un modèle de langage niveau caractère qui fait la génération des mots, des noms, des dinosaures à partir des noms des dinosaures qui existent déjà. Bon,
كاين لين فير لو داتا سيت تاع لي نون اللي يزيد ديجا اللي حنخدموا عليه و بوفي لو كونسلتي ان شاء الله Donc, qu'est-ce qu'on va apprendre dans ce notebook? Bon, au début, qui m'a taraf la majorité des modèles de deep learning, ils sont pour une partie pré-processing, ils les installent la classification, c'est ma préparation de données et tout, surtout quand les données sont des types de texte, c'est ma texte pré-processing. Une choufoutaine simple prediction. Les sera entre les cellules et les RNN, ou là, qui les données s'échangent entre les RNN. On va voir aussi, bien sûr, notre but ultime, ou à construire le modèle RNN qui va faire le modèle, le modèle niveau caractère et qui va faire notre génération. Aussi, on va voir le principe de Clipe and Gradient, les données mauvaises, mais je vais expliquer ce que c'est. Bon, on commence. Bon, je rappelle que la construction du modèle est un nom. Clipping. Clipping, sorry pour l'erreur. Clipping, et ce n'est pas Clipping. La construction du modèle est un nom, c'est un nom from scratch. Donc, on va utiliser les frameworks connus, comme Keras ou la PyTorch aussi. Donc, on utilise que les librairies basiques de Python, par exemple, donner NumPy. Donc, on va commencer notre pré-processing. Donc, récupérer les données Tana, le fichier de dinos.txt. Déroulons la fonction lower pour un adjoint minuscule. Après, récupérer, je chauffe les size Tana, on la construction, je fais les size. Bon, le size le je fais c'est le nombre de caractères uniques qui est né sur le dataset. Je fais aussi le nombre de caractères total qui est né sur le dataset. Donc, qui met tu la fichage générale, maintenant 19 909 caractères en total, avec 17, 27 caractères uniques. Bon, c'est les caractères caractère latin qui est né. Qu'un plus, bien sûr, qu'un plus le caractère tel le saut de ligne. Le caractère tel le saut de ligne a utilisé beaucoup les modèles de traitement de texte. Parce que, quand on a un traitement de texte, les mêmes moments donnés, on a fait classe l'unité Tana. Que ce soit des mots, ou là, des phrases, ou là, des textes, ou là, on a fait classe la phrase, ou classe le nom, ou classe le texte, mais on a des marqueurs. Le marqueur, c'est le saut de ligne. Aussi, puisque le modèle Tana, les modèles de raisonnement en général, ils traitent des chiffres et des vecteurs. Donc, on ne peut pas utiliser les caractères directs, on peut traiter en direct. Donc, les MDRO, un mapping entre des caractères et des index. Les représentés même bas pour la construction Tana. Le mapping, via deux dictionnaires Python. Caractère lourd, charte X, les mappés, les pins, caractère ou l'index. Deuxième, c'est index to char, les mappés, les pins, l'index ou le caractère tau. Donc, il m'a coûté avec le print. Après la construction, t'as les dictionnaires. Allez, par exemple, l'index, la lettre A, c'est 1, et ainsi de suite. Ensuite, on va, ensuite, maintenant, la description. Global, je dis global, tu as le modèle Tana. Bon, ce qu'on va faire, c'est on va commencer bien sûr par l'initialisation des paramètres qui mentionnera le fichier utilisé. Puis, on va faire la boucle, les délais, le training, l'optimisation. Il fera bien sûr le processus de feed forward, le début à la fin, c'est même l'input à l'output. On fait le processus en inexcept des loss. Had les loss après une utilisation, je n'ai pas le backpropagation, je n'ai pas le processus de backpropagation. Le backpropagation, je n'ai pas copié là. Backpropagation utilise le gradient. Le gradient, je n'ai pas l'effet des problèmes. Parmi ces problèmes, c'est le clipping. Donc, on va voir comment régler ce problème. Et après, on va utiliser les valeurs et le gradient pour faire un update des paramètres. C'est-à-dire la mise à jour des paramètres. Bon, c'est ça. C'est ça, on voit ici la structure du modèle Tana.
l'image, la présentation, on va expliquer un peu plus. C'est que à chaque fois l'input contrôle, il va l'input x1, indi l'information les A0. Donc on va faire les formules les produits et les fonctions d'activation, ben je vais dire la prédiction de y chapeau 1. Donc y chapeau 1, ce sera la prédiction de x1. Donc y chapeau 1, normalement, c'est le prochain caractère que les dix mots x1. Ça sera comme ça. Donc, si on veut voir les choses, donc l'ensemble des y, les années prédécessantes, normalement, ils sont égaux ou l'ensemble des x, donc avec un décalage d'une seule position. Là, je pense que le y1, il va prédire y chapeau 1. Normalement, on va le x2 taille, parce qu'on essaie de prédire le prochain caractère. C'est ça? C'est écrit. Vous pouvez voir après. On passe. On va voir. On va commencer notre construction des blocs. A0, c'est l'info. Bon, il y a A en général. Pour répondre à la question à Ronali. Bon, A en général, c'est l'information, les génies, elles s'échangent entre les états, entre les cellules. Tu m'as dit qu'il y a un feature passing. Tu m'as passé les. Tu m'as passé Information. les informations terrain. Donc, au début, à la belle, A, bien sûr, au début, ma information, tu m'as A0, on va initialiser. Ouais. Généralement, A0 initialisé avec le vecteur nul. C'est map 0. Parce que ma dit information. Et généralement, il initialisé avec 0. Après, les A1 et les A2, ça sera calculé, bien sûr. J'espère qu'on a répondu à la question d'AC. Donc, on va voir qu'on a. Bon, on a le problème de gradient. Des fois, les valeurs, le gradient qu'on a kbar, qui connaît les valeurs, le gradient kbar, puisqu'on utilise le gradient, je vais dire update, tally weight, les valeurs, update, tally weight, donc si on veut voir, par exemple, le schéma, supposons que le schéma représente les updates, l'année de l'homme, le weight, où le point plus, c'est la valeur optimale, tally weight, d'atteindre la prédiction optimale. Donc, si on veut voir, les valeurs les updates, on va voir, on peut facilement louper la valeur optimale. Parce qu'il y a un après même il convergent, je prends beaucoup de temps pour converger la valeur optimale. Par contre, si je trouve le schéma, les valeurs le gradient sera, les valeurs sera, on converge rapidement vers le point. Plus Ada les représenter leur valeur tally weight, la prédiction optimale. On va gagner en temps. C'est ça en général. Donc, pour implémenter ce clip, on va utiliser la fonction clip de la library NumPy. Donc, on l'entrée weight, bien sûr, le gradient, ou la valeur maximale. Donc, qu'est-ce qu'on va faire? On va faire une borne maximale. Une borne maximale et une borne minimale, les gradients m'a dépassé. Donc, par exemple, le weight le gradient, nous avons un intervalle entre moins max value et plus max value. Donc qui m'a coûté la fonction, on a récupéré les weight day. Après, nous avons la fonction clip tenpy. Les on a entré les valeurs taille, on a l'intervalle. L'intervalle, on a appliqué à la USD. Elle va faire ça. Donc, si nous avons un petit test, nous avons par exemple max value est égal à 10. Nous avons des valeurs random, le gradient est un. Je vais oublier les valeurs avant le test. C'était qu'il y a des valeurs qui dépassaient la borne 10. Après le texte, après l'application de la fonction clip, les valeurs sont bornées. Et utilisable pour le camion. Normalement, c'est ça. Donc, Riyad va continuer pour la suite. Bon, à tout
Attends, donc là, on a besoin ou un modèle qui les générer. C'est pas une classification, c'est qui générer des mots, les noms des dinosaures, mais c'est caractère level. C'est ma un caractère caractère. Ou je m'entends que un caractère caractère qui marche là. Maintenant, le caractère, il peut dire le prochain et ainsi de suite. Je vais faire le clipping ou qui va changer le résultat. Donc, on a une autre technique, il y a sampling. Sampling, il y a un stamlo les modules qui m'a donné les modèles pardon qui m'a demandé et on peut dire le mot prochain ou le caractère prochain. Il y a aussi le sampling, on a en entrée qui m'a le vecteur qui est nul au début. Après, nous avons une fonction softmax. La fonction softmax, je vais vous le un caractère. وعندنا بلي الفوكابولير تاعنا هو لونسومبل دي كاركتر تسمى عندنا اون سورتي تاع سوفت ماكس ان فيكتور دو تايب 27 راح يكون فيه دي كاركتر لا بروبابيليتي تاع شاك كاركتر يكون هو لو سويفون تسمى هذه هي لا سورتي تاع اون سيلول ان فيكتور دو تايب 27 بور دو بروبا دو شاك كاركتر يكون هو سويفون ابري يجي لو سامبلين لو سامبلين سي تو سامبلومون لو فات دو شوازير وحده من هاد لي كاركتر باش نعاودو نجوزوه في لا سيلول بروشين وعلاش نديرو هكذا باسكو كيما شفنا باغ اكزومبل هنا ورا الداتا سيت تاعنا الداتا سيت تاعنا ناخدو لو مو زعما الاول راني بريديزيت عندي لو كاركتر ا راني حاب بريديزي لو او راني ريكيبيريت لو او كي نريكيبيري لو او باش نجيب لو ار لازم لوجيكمون لو او يعاود يولي اون اونتري يعاود يولي هو اون اونتري كيما شفنا فوالا هنا لو اي يعاود يولي اون اونتري هنايا بون باش نعطيكم جوست اون غومارك على هاد النوت بوك Est-ce que bon, ah oui, est-ce que se met tout bien le sampling? Connexion, on est trois, je l'ai râlé. J'aime trois, j'ai normalement meilleur, mais non, j'ai pas de réponse, s'il vous plaît. Est-ce que voilà ton réponse? Est-ce qu'une Kimmel, est-ce qu'une out sampling? Est-ce que vous m'entendez? Bon, la balise, est-ce que vous m'entendez ou là là là? Ah, il y a pas de bien. Bon, on a بالخف نعاود سامبلين بالك ناس كاين ما سمعوش نعاودو بالخف اوكي تسمع عندنا هنا قلنا بلي كان عندنا هنا اون سورتي ان فيكتور تاع دو تايب 27 نديرو سامبلين معناتها نخيرو واحد من لي كاركتر باش يكون لو سويفون في لا سيكونس تسمى ندير هذا هو لو سويفون في لا سيكونس بون انا باش نعطيكم لا ريمارك على النوت بوك انه هاد النوت بوك تندار باش واحد كيقعد له وحده يقدر يديرو باسكو معمر بلي هينت وكاع ميم لي تروك تكنيك راهو بيان اكسبليكي تما دركا راح نجوزو بريفمون ورانا نجوزو بريفمون برك باسكو ومن بعد كي عندكم لا فيرسون سوليسيون ولا فيرسون اكزارسيس كي تعاودو وحدكم فيزالي با اتر بيردو كاع تقدروا ميم تعاودو تشوفو بور بلوس ديكسبليكاسيون مي جو راسيور بلي كان واحد وحده يحكم النوت بوك يقدر يكمل حتى لافان بون هنايا سي قلت لكم سي دي زيكسبليكاسيون بون نروح ديريكت لا فونكسيون بون سامبلين تاعي لا فونكسيون سامبلين والله والله هاديك لا فونكسيون سامبلين في السامبلين واش راح ندير هي سي الحاجه لو بلوز امبورطون سي اون بوكل حتى تسمى بوكلي حتى نصيب لو كاركتر نيو لاين باسكو هو اللي يحدد لي بلي سي لا فان تاع لو مو كما راكم تشوفوا هنايا ولا
ديسيدينا بلي لاطاي ماكسيمال تاع لو موح تكون 50 كاركتر باش ما يزيدش، اذا ما تلاقيناش بفان بصود لي. انا واش راح نديرو؟ راح نديرو لي فورمول اللي تعلمناهم، هذوك لي فورمول سامبل اللي شفناهم تاع ار ان ان فانيلا، باش اون افيكت نحسبوا لي فالور تاعنا لو ايكغيك شابو لا بريديكسيون اللي راح تجي هنايا. تسمى هنا في الايكغيك واش راح يكون عندي؟ راح نعطي له ان ليست تاع لي كاركتر، راح تكون عندي ان ليست تاع لي بروبابيليتي تاع شاك كاركتر يكون هو لو سويفون. ابري ذا ماجيك تاع هاد لا فونكسيون راهو كاع في ان سول لين، هادي هي ان بي راندوم بوينت تشويس. تبعوا معايا هاد ليكزومبل اللي راني كاتبه هنا باش سي تري فاسيل. نقولوا زعما باللي الاندكس 1 خرج افيك بروبابيليتي 0 في الايكغيك، هادي نهضر سي ريزولتا تاع الايكغيك، خرج افيك 0. ومن بعد الاندكس 5 خرج افيك اون بروبا 0.3، الاندكس 6 خرج افيك اون بروبا 0.2. تما الاندكس 1 كي ريبريزونت لا لتر ا باغ اكزومبل. تما هاد لا فونكسيون واش راح دير؟ راح تخير واحد دون فاسون الياتوار من لا ليست تاع لي كاركتر، مي ال برون ان كونسيديراسيون لي بروبابيليتي اللي عطاهم لنا الموديل تاعنا. تسمى واش دير؟ تسمى لا بروبابيليتي انها تخير 1 سي 0، اي لا بروبابيليتي انها تخير الاندكس 5 سي 0.3. اسكو فوز افي كومبري واش راني نهضر حتى دركا؟ اسكو راكو تفهمو؟ كسو تسمعو؟ اسكو راكو تسمعو فيا؟ تري بيان. الوغ نورمالمون هادي ان شاء الله تكونوا فهمتوها، الا ما فهمتوش الوغ فات ميرسي. او ثانك يو. تسمى هذه هي. وعلاش دوكا وعلاش نخيرو الياتوارمون؟ واحد جي في بالي يقول لك نخير انايا اللي عنده بروبابيليتي العاليه كاع باش ندير، تسمى زعما ندير مو المير مو، تسمى ندي هنايا دون سو كان ندي 0.3 دي لو 5. بون حنا ما ندوش توجو، كان ايماجينو كان ندو توجو لو ميير. تسمى الا دينا توجو لو ميير راح حنجينيريو اوتوماتيكمون توجو لو ميم مو، باسكو اون فوا شوازيغ لي ميم كاركتر. حنا ماناش حابين اون جينير هاد لي ميم كاركتير ا شاك فوا، حنجينيرو بليزيور مون. تما ندو ان راندوم كي بونديري بار لي بروبابيليتي اللي حسبناهم بالموديل ديالنا. بون راني جاوبت على كيستيون فوالا قبل ما نقراها. فوالا المهم جاوبتك مهدي. اون باس دركا. بون تسمى نحسبنا ما خيرنا. ابري هنايا لو اكس تاعنا اون لينيسياليز ا زيرو، انا تقدر تربط لها الكود سي تري فاسيل. وعلاش اون انيسياليزيناها بادون ان فيكتور دو زيرو؟ وعلاش؟ باسكو كيما قال موح من قبل درنا ريبريزونطاسيون وان هوت انكودين. واش معناتها؟ معناتها سي دي زيرو، تسمى 27 زيرو ابار واحد فيهم راح يكون ان. تسمى هكا هاد لو فيكتور ريبريزونت، زعما هاد لو فيكتور ريبريزونت لو ا، باسكو عندنا في لا بوزيسيون اون ايت ايكال ا ان، تسمى هذا ا. تسمى هنا وعلاش هادي سي كوا هاد الاخر؟ جيبو باك الوان هوت انكودين ريبريزنتيشن تاع الكاركتر اللي خيرناه هنايا بالراندوم تاعنا. سي لو سامبلين. هنا عندكم ان اكزومبل تاع السامبلين. تري بيان. يا تري بيان. اكزومبل تاع السامبلين. بون دوكا نروحو وي بيلد ذا لانجويج مودلز، لانجويج موديل باردون تاعنا، ونروحو راح نخدموه بلي فونكسيون اللي درناهم ديجا، اللي راح نستعملهم كوم دي بواط نوار، عطيناهم لكم، زيدوا ضربوا عليهم طلاب بوغ ابخون. نعاود اونكوغ اون فوا، وعلاش خيرنا نديرو ان ورك شوب تاع يروح من لي باز، يروح ما يخدمش بلي فريم ورك، باسكو حبينا نلحقوا الانفورماسيون تاع
تكون فاهم اكزاكتومون شنو راهو صاري ولا ان سيغتان نيفو فاهم شنو راهو صاري. ابخي تستعمل ان فريم ورك سا سرا بلو فاسيل باسكو هنا على بالك كومون سا مارش. الاخرى سي كو يوتيليزاسيون. الو نستعملو هنايا لي فونكسيون تاعنا هادوما باكورد فورورد في لا كونستركسيون تاع الاوبتمايزر. اوبتمايز هنايا هي لا لوك الكبيره تسمى سي تري فاسيل. نحسبو نديرو الفورورد نديرو الباكورد ونديرو الكليبين. سي لي زيتاب لي غروند زيتاب تاع لونترينمون بصح هادي في وحده برك اون سول فوا ونبديتيو لي بارامتر. هنا تسمى واحد اللي يعرف سي كوا ان ريزو نورون جي تري سامبل. هنا هنا تاني ان اوتر اكزومبل باش نفهمو واش صاري باش اذا جانا كي ديروا ليكزرسيس اذا جاكم لي فالور صحاح تما راكو تقدروا تكملوا. On arrive à la partie la plus importante, c'est l'entraînement du modèle. Alors, là, il y a la partie là, c'est des hints à le code. C'est pour y a une technique. Parce que malgré le code du comme dit comme ça, là, il suffit pas de faire chaque ligne ou normalement de la ouverte excellente. C'est pas c'est magique, quelque chose sorcier, quelque chose normal. Alors, le modèle, on définit le modèle là. Le modèle là, on a là. ونشوفوا لو تاغ ستارت كود راح ونشوفوا ستارت كود راح نبداو هنايا انكوديو سي لا بارتي ديالكم. الوغ سينجل اكزامبل سوا اكزامبل سي كوا اكزامبل باش نفهمو سي قريت برك من الداتا سيت ديالنا تسمى قريت ديمو هذا ما كان ريد لاين معناتها شاك اليمون لا ليست اكزامبل. C'est un nom de dinosaure. Je parcours Hanaya, la boucle d'Yali. Je récupère le mot d'Yali, un seul mot. Je découpe en caractère. On va dans le caractère Hanaya, on va dans l'index, c'est la représentation des chiffres. Après Hanaya, on va dire tout simplement on va la fonction optimize, on va dans la mobile. فونكسيون اوبتيمايز هي اللي دير فورورد دير باكورد دير كلش. هذا ما كان نعيطو الباك لا فونكسيون اوبتيمايز نعيطو لها داخل لا بوك تسمى شحال نحب لو نومبر دي تيراسيون. هذا ما كان هذا هو شرح يكون حاجه امبورطون في الموديل. ابري في لا فان كي نمر هنا تسمى هنا كي لحقنا لهاد لي طاب رانا حسبنا لوس درنا لها سموث باش هنا باش اون ماكسيلير لونترينمون. ا لا فان راه حبينا حنايا ديسيدينا بلي اشاك 2000 ايتيراسيون اون افيش كالكو مو لي بريديزاهم لو موديل تاعنا باش نشوفو كيفاش راهو يتطور. الوغ واش درنا هنايا هنا فو زالي فوار ليفيكاسيتي تاع السامبلين تسمى السامبلين ما استعملناش داخل لو موديل. لو موديل او يونطريني او يدير كيما يدير ان موديل عادي. ابري كي نحبو نكيبي لو كاشمو برك لي نديرو لو سامبلين هذايا ومش نعرفوا بك المول اللي خرج. سي فو زاد داكور دركا تما لحقنا هنا لا دانيير ايطاب تاع ليكزارسيس ديالنا وين فو زالي فوا لي بريديكسيون تاع لو موديل تاعنا. امليك نحقوا لا دانيير ايتيراسيون هادو ما سي دي زيكزومبل تاع لي مول اللي جينيراهم نوتخ موديل. سوفي تعاودو تبعو كاع لي زيتاب تلحقو لا ميم ايتاب هادي. و بوفي فوار بلي و يجينيري دي مو لي خلاصو بي اس ار يو اس و تسمى سي دي مو كي سو رسومبل لي مو تاع لي دينوزور. سي واه قولونا اسكو يخرج لكم دي مو انتريسون. الوغ بور كونكلور قبل ما نكونكلور نروح نشوف اسكو كاين كيستيون واش هضرت باسكو هضرت بزاف و ما شفتش لي كيستيون. Est-ce que je te pose une question? Allez. Est-ce qu'il y a des questions? Est-ce que me fait toucher le sein? هضرنا على لو سامبلين هضرنا على لو موديل كيفاش يخدم خدمنا فروم سكراتش.
كوم اللي خدمنا بارن الفانيلا، لو ارن لو بلو سامبل كامل، وخدمناه فروم سكراتش. تما تقدر تقولوا باللي راكو خادمين ان كود، لو كود كيما الكود اللي جاي داخل كياس ولا داخل ترانسفورماتور. بيان سور هذاك لو كود اللي بلوز اوبتيميزي اي تو، بصح سي لا ميم باز. هذه هي باش اسكو مانيش نسولفي لي كيستيون ولا؟ تري بيان. بون نورمالمون درنا كلش، راح نستنى شوية. اسكو عندكم دي كيستيون او با؟ سينون رانا لحقنا لا فان تاع الورك شوب. درنا مع نديركم على ريكابيتيراتيف تاع واش درنا كامل، انه مع الاول هضرنا على لي دوني، قلنا وشنو هما لي تيب دو دوني اللي نستعملهم في ال ان ان اللي هما سيكونس داتا. هضرنا ثاني على وعلاش نستعملوا لي ال ان ان وماشي لي ريزو نيرون عاديين. هضرنا سي كوا لو ار ان ان، هضرنا على كيفاش يدير باك بروباجيشن ثرو تايم، هضرنا اوسي على لي بروبليم فانيشين جراديانت، وعلى لي فاريونت تاع ار ان ان اللي هما ار اس تي ام و جي ار يو اللي كي ريزو هاد لو بروبليم. اوسي درنا un language model li il prédit les noms des dinosaures à partir d'un dataset تاع لي نون دي دينوزور. تما سي ان كاركتر ليفل موديل اللي خدمناه، يقرا كاركتر بار كاركتر، ايفيكتيو دو سامبلين، درنا لو كليبين، و اون كونستروي لي بلوك تاع موديل كي كومبلي. تركا اذا ما كاش دي كيستيون وكان نديرو اون ادابتاسيون تاع لي فراس يسيفي باك. درنا هذاك الاندكس، هذاك الديكسيونير اللي يقلب شاك مو شاك كاركتر باردون ان شيفر. والسلام عليكم، وان هوتين كودي. بون كي نلحقو نخدمو بلي مو ولي فراس، نعاودو نولو واش قلنا. هذاك لي تكنيك تاع الورد امبادين، لي تكنيك تاع الورد امبادين اللي راح يريبريزونتيو ان مو بار ان فيكتور. وهاد من بعد هنا الناس خدموا بزاف هاد الدومين تاع لا ريبريزونتاسيون، ولا واش يسيو يديروا il garde la sémantique كيما قلت لكم قبل اكسبليكيت من قبل شويه في الورد تو باك، باللي كاين لا غولاسيون انت لي مو مثلا تبقى في لو بين لي فيكتور. تسمى لو موديل راح تعطي له دي فيكتور اللي عندهم لي فيكتور سي دي بوا، سي زعما نقولوا 27 فيكتور دو تايب 27، شاك اليمون سي ان ريال، مي هاد هما لي فالو عندهم دي غولاسيون بيناتهم. تسمى هاد لا سيمونتيك تاع الكلمات ولي فراز راح نريبريزونتيها بدي فيكتور بهاد لي تكنيك كيما وورد تو فاك، كيما انغرام بار اكزومبل. وكاين بلوزيور تكنيك، هادو تدخل في المونت تاع ان ال بي ناتشورال لانجويج بروسيسين، راح تسيب باللي كاين بلوزيور تكنيك، كل وحده فاش مليحه وكل وحده خير من الاخرى. كاين يستعملوها الماشين ليرنينغ بارك، كاين يستعملوها في الديب ليرنينغ، كاين كيما لا ديرنيير تكنيك اللي يستعملوها لي ديرنيير تكنيك، كاين المو اللي هو سي ان ريزو دو نورون اون لوي ميم تونطرينيه برك باش يعطيك ا لا فان اون ريبريزونطاسيون فيكتوريال تاع لي مو ديالك. هذا ما كان تسمى تخدم ان ريزو نورون كومبلي باش يعطيك لا ريبريزونطاسيون تاع لي مو تاعك. ابري من لا ريبريزونطاسيون تاع لي مو تقدر تو ايفيكتيو زعما باغ اكزومبل اون اديسيون بين لي مو ولا لا مويان ولا اوتر شوز باش تجيب لا فراز. Est-ce qu'on peut utiliser le RNN au lieu de CNN dans la classification d'images? Le CNN, c'est le plus adapté les images. Il y a des notions sur la CNN, c'est quoi? C'est un monde de RNN, c'est un monde de الحاجه اللي بليز ادابت لي زيماج سي لي سي ان ان. واحد ما حيكونسيك تستعمل لي ار ان اف بلاس لي سي ان ان، هذا دابخي مون افي بيرسونيل. واش نعرف انايا، هذا واش نعرف انايا. تما خص عندك سي ان ان راح تحوس تدير ار ان ان، جو بونس با بلي سي افيكاس تستعمل لي ار ان ان، هذا سي مون افي بيرسونيل. هذا ما كان بون، ما كاش موديل بري تريند في ار ان ان.
كاين سي كاين موديل بري تريند ار ان ام، كاين موديل بري تريند بارتو هنا. كاين دي موديل باردون فوالا بلوت اس بي او اون ريلاسيون انتر واش تمنا هنا و لا بريديكسيون و لانجاج موديل مع لاركتيكتور ترانسفورماتور بلوت. بون عاملوا ليه ار ان ان كاين بري تريند ار ان ان، راهو جاب لنا هنا عليه ان اكزومبل على تانيت البري تريند ار ان ان اللي هما راك انت سقسيت لي عليها في التجاوب. واش درنا هنايا البرت سي بوكو بلو كومبليكي، حيستعمل لي انكودرز. الانكودرز سي حاجه واحده اخرى. بون شوف دوك ديك الترانسفورماسيون كاش مشات مع الاول، كان عندنا لي ريزو ار ان ان كلاسيك اللي نشوفوهم دوك اللي هضرنا عليهم. ابري داروا هشتو لي ميكانيزم دو داتونسيون اللي هضرنا عليهم، كانوا هما لي ليمون كلي في لا كرياسيون دو نوفيل اركيتكتور سموها لي ترانسفورماتور. هاد لا نوفيل اركيتكتور elle n'est pas basée sur des RNN hack standard comme on le voit, mais plutôt sur des mécanismes d'attention. Donc c'est pas la même chose là. Transformer ou RN. Transformer il travaille surtout BERT, c'est la partie encoder et transformateur. Transformateur fait encoder ou decoder. C'est maintenant encoder une information, il joue le rôle de décodeur. BERT c'est une pile, il y a un cadre plusieurs encodeurs de transformateur. Et l'encodeur, un seul encodeur, il stimule des réseaux de neurones feed-forward, mais il stimule les mécanismes d'attention. C'est deux choses séparées où le transformateur met des résultats qui sont meilleurs que les RNN, dans le state of the art. Bon, je ne sais précisément, mais il y a d'autres qui sont state of the art. Quel est le dépassé au BERT? XLNet, Paquel et Dalmanish Rad. Voilà, XLNet. Ah, il y a très bien. On va faire un transformateur pour un workshop. Tu m'as allé sur la participer. Le Mahdi. Même allez, tu as participé. Je sais pas si on a des workshops à transformateur. Attendez. Alors, est-ce qu'il y a d'autres questions par rapport à RNN ou la même chose à l'autre, puisqu'on a deux canaux sur le projet PFE la détection des rumeurs sur les réseaux sociaux. C'est mon intérêt à tout ce qui est NLP. Si vous avez des questions, même à la, des choses qui sont NLP, très bon en plus en détail, puisque nous avons un article. Vous voulez très bon de quelque chose par rapport au workshop? Dataset, c'est اه يا خويا راح البودكاست تاع فيك نيوز. مشيت راني الناس راني نانوتي مانيوالمون، لا غالب في راني نخدم على لو ديالكت الجيريان، دونك لو ديالكت الجيريان اللي اسي سبيسيال، دونك باش تجيب ان كوربوس تاع فيك نيوز يفو تخدمو وحدك تسمى على دير كوليكت لا دوني كليرين داتا بخي تريتمون تاع لا داتا. هذا كاع شفتوا لا فاس بخي تريتمون درناها في الوركشوب سيتي تري فاسيل. بخي تريتمون تاع الديالكت الجيريان الدارجه اللي ان بو بلو كومبليكي باسكو زعما كاين لي مو كيما الله يسلمك بالمهدي، كاين دي مو كيما باغ اكزومبل تكتب انت السلام عليكم ولا اخر يكتب السلام عليكم ديجا ما يكتبوهاش لا ميم مانيير، ديجا هذا يبدا بروبليم منا الدرجه الاولى، لي مو ماشي كيف كيف، دونك سيتي ان موندو اخر. فيك بركة.
Oui, انا شايف نورمالمون كلاسيفيكاسيون، انا شايف بزاف لي زارتيكل على كلاسيفيكاسيون تاع لي سونتيمون وكذا، بصح ماشي انا ماشي ندير سونتيمون برك، تسمى شايف اونتر اوتر لي سونتيمون اللي نخدم بهم، مي تاني في كلاسيفيكاسيون تاع النيوز فيك نيوز ولا نيوز عادي. وي ماذا بك يا خويا مهدي، تقدر تبعث لنا نتعلموا كاع اون بروفيت كامل. Est-ce qu'il y a des questions, des suggestions?